Operation, Falam operation hmun li ah kan in kap. Hmun li ah. Kan in kahnak CNDF kaihhruainak, CB kaihhruainak, CB bultum, CNDF bultum mah a tel lo. Lungrualnak tichiat kan duh lo a kan ngawi. Cutiang bawkin kan raldo chunzan kan raldonak hi piancia ih engkim mipui hma a phochuaktu tur ber Nai John Kim a ber kha ralram ah ral hmatawng ah a om a. Thil ti rengreng ah anmahni kaihhruainak ti angin credit an lo na, thangṭhat an lo la. Cuvangin mipui sumpai support tu tam beidonnak lo om. Voiin ni ah kan caw kan ei a, kan silai kan keng a, kan silai mu nen ral kan do. CNDF silai kan hmang lo a, CNDF silai mu kan hmang hek lo a, CNDF CB caw kan ei lo. Mahni caw ei, mahni silai mu, mahni silai in ral kan do an tan. Amaherawhchu zanin ah heng hi ka soina chhan cu kan ral do nasat zia ang ci kha media a lang ve lo. A lang ve om chun cu CNDF media, CB lobby media vel ah a lang ah an kaihhruainak in ral do angin an chuah zel a ni lo ti kha zanin ah thudik ka soi chuak duh a ni. Anni kaihhruainak in kan do lo. Keimahni Chinland Council kalphung angin CNA kaihhruainak pawl tin ral do kan ni. Voiin ni ah Falam le a chehvel ah pawl tin Ṭawngpai lam kan unaute, Mara, Senthang, Lautu nunnak kan caan dang nitin ral kan do, nitin kan liam, nitin kan thi. Heng hi CNDF kaihhruai a kal kan ni lo a, CNDF kan channak ni lo in Chin ram pumpui sual sipai kut tlang luh lo nan le Falam myone sual sipai kut a zalen tawh sual sipai nan ron ṭhut le lo nan Chin ram tan a do kan ni, CNDF tan do kan ni lo. Tu ka kai lio ah Falam ah ka riak mu. Falam ah ka riak i an DS Vante ka ton. Ka ton anmah, keimah ka tlunnak khan ra. Cun an CS Salai Hrampi nih ṭhate a kan welcome. An byuha hmu zong a tel. Duh, VCS zong khi a tel. Ti duhmi cu mah bia kan ruahmi um. Hi cu anmah Falam mipi nih zong thei ve hna seh law mu. Si. Bia kan ruahmi cu atu hi ral kan do ṭi lai. Zei si poh zongah keimah kha ka si tikah a hnu lei in rak kan kah piak law, kannih lei hmai lei si khawh tawk kan kham ve lai. Kan tei si le kan pahnih in tei. Kan tei khawh lo hmanah kan karlak i lungrualnak kan ser ciami hi, kan ser cuahmahmi cu rawk hlah seh kan ti. Fiang ko lai ti. Si. Cucu an upa pawl he bia kan i ruahmi si. I a dang i media a aumi cu kei ka thei lo. A min zong ka thei hna lo mu. Le cucu let ṭuih i kan i ceihmi cu si. Cun vok an thar i, Pu Mang, na phanmi thlai deuh vak le voksa zong a dih le si cang a ka ti mu. An CS Hrampi nih. Mahte cu him ka duh. Maca cun atu i cutin khatin e timi lengmang kannih nih kan ruahmi cu Falam kan mipi va si ko zongah, Falam myopi va si ko zongah ti, zia kan Chin chungah um vemi, Chin ram chungah a tel vemi myok si ve ko lo maw? Falam myok cu kan myok si ve ko lo maw? Falam mipi cu kan mipi si ve ko lo maw ti kha kei kanmah leng kan ruah ning si, ralbawi leng kan hmuh ning si. Hmasa ka chim cang kha, nu le va hmanah i sik caan le i velh caan um cu, nan bia an i ruah le zei bantuk dan i ruah cu ka thei lo nain karlak ningchian zei um ko cu, daihnak cu. Zia kannih cu Kala le Mirang kan si lo pi. Falam mipi zong kan Chin mipi ti kan pom. Matu mipi zong kha Chin mipi ti kan pom. Cu he khan ral a do ṭimi kan si ti kha chim ka duh. Atu zongah CNDF a ralkap pawl upat hna. Zeicahtiah annih zong ram le miphun caah nunnak zat an liam ka thei ta, ka hmaika bak ah. Kutke bul in zeitluk dah an um ve kan thei tuk ta. Cu kan do ṭi cu ta, atu zong tayin mu pahnih keimah sin um. Chunzan in a herh ah bia kan i ruah. It zong kan it ṭi, Kan um ti, kan ceih ti. Cucu si. Sa a leng len bia cu kei cu ka thei lem lo mu. A pahnihnak ah anmah zong tunai chim bantukin thi le hliam an tam ve cang tikah a nau le por minung thazaang belte cu an i zorh cumah, an i zorh pah ve. Tikah zei si paoh zongah atu hi thokpuh kan ti lai maw? Rawlchuan tikhin zeizong vialte thokpuh le hi tam taktak anmah nih ṭuan an lakmi si. CNA nih thokpuh ṭuan kan la lo. Thokpuh ti cu rawl le ei le thin kong a mu. Anmah lawng an si. Anmah lawng si. Cu vialte zong cu ram le miphun caah ti an i peksannak si cu, cucu kan pawmpiak ve hau cu. Si. Thokpuh um lo cu kannih Satan ah hodah khoika, hodah rawl cu va chan lai, va ei lai i. Hmun thum ah ral kan do le hmun thum, hmun khat belte cu ka thei lo nain hmun hnih cu anmah nih ṭha tein thokpuh an tuahmi si. Anmah cung zong ka lawm. Pahnihnak. A pathumnak ah an mipi pawl lungput cu za a za cu ka thei lo nain atu ral kan dohnak khua hrawnghrang a hrawm bik ah khua thum khua li cu mipi an um ti lo. Hngal ding zong khi um lo. An zam tak cang cu mu, nan thei ko lai. Voithual nih hlak hna, ziak nih kah hna tikah inn le lo kangmi tampi um ve cu. Sinain keimah ka hmuhnak cun mipi zong an chia lai cu ka zum lo. Mu, cuti ngaingai i an chia lai ka zum lo. Le kanmah a kan huatu le a kan dotu cu um ve ko lai, um ve ko lai nain kha bantuk tuktak ruangah khan kan karlak i kan cher ciami lungrualnak kan tuah cuahmahmi cu rawk hlah seh ti ka duh. Si. Aw, mah te kha mipi le kap na hal tikah a te sek cu ka thei lo nain, tunai ka chim bantuk si, a mipi hrimhrim an um ti lo. An zam tak dih. Nain ka lawm tuk, anmah khuami cung zong. Zeicahtiah an okchokyi hmu tiang nih an zam takmi vok te hna cu na meh nan nei lai lo lai. I that ko hna u ti. Cucu vok cu dakaw an thah ve ko cu ta. Cu ka ti le mipi nih a kan bawm lo kan ti lai maw? An neih chiami vok te cu a kan pek ve ko cu. Ei ko u. Meh zong kan tuahpiak kho hna lo. Khuami ta kha, anmah khua ta kha, CNA, CNDF, CC tang ummi vialte kanmah ta meh hluk a kan ruat. Cucaah hi hna vialte zong hi ni khatkhat i thlamthling tein rian kan lim si cun lunglawmhnak bia tal cu kan chim ve lai lo maw ti tiang ka ruat. Si. Aw, cucu biahalnak chung si selaw, nihin ni ah kan karlak ah mu, a dang cu ka thei lo, nolh ṭhan ka duhmi cu CNDF e, CNA e, CC ti kan um lo. Tunai ka chim cang kha, phyoyi na kan cawkpiakmi a choyi bu hra kan ne cun CNDF zong kan pek ko teh, kan dihlak ca pe si cu, tin kan ruah hau cu. Ni cu dang si, kannih cu CC nga lo, ralkap ah ka kha nga lo. Nanmah cu khi thlam le deuh va um u law, ral va doh u law, kannih cu rawn le kan um lai nga lo. Nga lo. Thi ti nun ti tiah fonh i domi kan si. Kuan tlawmpal te va phan hmanh ah CNDF cu kan pe lai lo, CNA lawng kan pek lai nga lo. Zeicahtiah kuan lo cu zeitin ral cu kan doh kho lai. Cuka cu ai tel chih dih. Cucaah thleidan khawh nga lo. Mu, mah te cu a hnu bik chim ka duhmi si. Oi ni ah kan caw kan ei a, kan silai kan keng a, kan silai mu nen ral kan do. CNDF silai kan hmang lo a, CNDF silai mu kan hmang hek lo a, CNDF CV caw kan ei lo. Mahni caw ei, mahni silai mu, mahni silai in ral kan do an tan.